Una santa convocación tendrán con sonido del shofar. En el séptimo mes, día primero será al sonido del shofar. Mandamiento del Padre, tocar el shofar. Un misterio revelado fue ya al sonido del shofar. Es Yeshua que vuelve a sonar el shofar. Por toda la tierra se escucha el shofar. En el séptimo mes, día primero será al sonido del shofar.